Қара теңізге қарағанда тұздылығы екесе жоғары. Суы мөп-мөлдір әйгілі қызыл теңіз жағалауы әлдеқайда әдемі. Қарасаң көзің тоймайтын сұлулық. Естен кетпес ерекше демалыс. Египет елінде курортты қала. Хургадада орналасқан Риксус премиум Магауш демалыс орнына барған адам біразға дейін алған әсерінен айығалмай жүреді. Әр қонағын әуежайдан күтіп алғаннан бастап, аяғын жерге тигізбеген күйі керемет көңіл күймен айрықша демалыс сыйлаған кешенге біздің тілшілер де барып қайтқан еді. Риксус премиум Магауш қонақ үй кешенінің аумағы үлкен болғандықтан виллаға және нөмірлеріне қонақтарды арнайы көліктер тасымалдайды. Теңізге де сол көліктермен баруға болады. Әр қонағын әуежайдан күтіп алған сәттен бастап, қонақ үйдегі әрбір күнін қызықты әрі көңілді өткізуге тырысатын қонақ үй қызметкерлері қонақтарына барлық жағдайды жасап қойған. Егер тыныш демалысты қалайтын қонақ болса, оларға арнайы йога және спа орталықтары жұмыс істейді. Қала әуежайына небәрі 7 шақырым қашықтықта орналасқан Риксус премиум Магауш демалыс орнында демалушылар үшін таңдау көп. Яғни терезесінен теңіз немесе жасыл бау-бақшасы болмаса хаузы көрінетін түрлі қонақ үй бөлмелері, отбасылық люкс санатты нөмірлер, жеке бассейні өз қызметкерлері қоса бар түрлі кластағы виллалар бар. Мәселен, бұл вилла корольдік вилла деп аталады. Жеке жуыну бөлмелері мен 4 бірдей жатын бөлмесі, өзінің ас бөлмесі, қонақ күту залы, тіпті жеке аспаз бен қызметкерлер осы вилла қонақтарына жеке қызмет көрсетеді. Курорт аумағында әр түрлі ұлттың асхана мәзірі бар. Үлкен мейрамханасынан өзге Бразилия, Түрік, Азия асханасы, теңіз өнімдері мәзірі ұсынылатын 5 мейрамхана қонақтарға қызмет көрсетеді. Балалар үшін де түрлі тағамдар, жеке ойын алаңдары жұмыс істейді. Балалармен Риксус премиум Магаушке келген қазақстандық Улан Жазықбаевтың отбасы да ерекше демалыс орнын таңдап алғанына қуанып отыр. Жаңа отель болғаннан кейін былтыр ашылды деп инстаграмнан бәрін көрдік, отзывтарын оқыдық. Бәрі ұнаған себебінен осы отельді таңдадық. Балалар үшін барлығы бар, детский клуб, неше түрлі мороженый, дәмді тағамдар, барлығы ұнап жатыр балаларға. Өте қуаныштымыз осы отельді таңдағанымызға, осы жаққа келгенімізге. Африка құрлығының солтүстік шығысында орналасқан Мысыр елінің шағын қалаларының бірі Хургада курорттық қала саналады. Бірақ аптабыстық тарихи көне ғимараттарды еркін тамашалауға кедергі келтіреді. Осы олқылықтың орнын Фанденсан Қазақстан туристік компаниясы толтырып отыр. Компания туристерді жоғары санаттағы көліктермен қарсы алып, қонақ үйге жеткізіп салудан өзге түрлі тарихи орындарға желдеткішті автобустармен тасымалдап, қонақтың тілін түсінетін арнайы гидтермен қамтамасыз етіп отыр. Ирина Савичжанқызы, Ренат Абулхаиров, Информбюро, Египет.